na naman, mamayang hapon na, sabi niya. Sino ulit, Jess? Ayan na. Nay! Alam mo na. Dati dito ka. O, pesto. Saya. Kaya doon sa Camera. Kaya maingay. siya yung kanta. Sabi ko dati. Ganyan muna. Wala na, hindi ka. Eh, sabayan natin yan. Malay ba, mali kami lahat sa January. Una kayo. Ayun pa. Dito ka. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Cha-cha-cha. Bukasan na. Yes, excited. Napalis ko mo ito. Puro message lang yan. Bibiti na birthday to you. Ano yan? For a dear grandmother. Love. Ang dami. Buta, hindi ko kita to. Tsaka na. Okay. To Lola Bebot. Love, Jamie and Justin. Thank you. To you. Saya. Happy birthday. Walang tigil ang happy birthday. Sa kotse. Hapon. Wow, ang haba. German mo ba kami? Always Peter and Risky. Mamaya na yan. Baka maiyak ako. Ano dad? Ayan. Iniwan na. Wow! Bag again! Happy birthday to you. Birthday to you. Yan, pumapalakap na. Wow! Lisa! Balo, magkaterno talaga na. Happy birthday. Sila na daw. Ayan. Pang ano yan? X-ray. X-ray. Okay. Yan na. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ate. Happy birthday to you. Makakalaw. May tao sa loob. Kumain mo. Ha? Kumain lalong.
Susulat ka pa ng Birthday! libro. Thank you! Kaya natin tinignan.